pan. Vantungah i Pa in hong itna. Vantungah i Pa in na hong itna, hong piak Lai Siangtho sungah hong gensak. Lai Siangtho sungah thu a ngaih pha pen, Jesu in kei hong itna mah hi pen. Jesu hong it man ka Topa in, kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka Topa in, kei nangawn hong it hi. Amah mangngilh in kan taisan hangin, hong it lailai hi ka mangthang hangin, Jesu in hong it tek ka phawk kik a, amah ang sung ka delh kik ding pen ta. Jesu hong it man ka Topa in, kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka Topa in, kei nangawn hong it hi. A phatna teng tawh a mai ka muh teh, la khat bek sa thei ding hong kici leng, bang la ka sa zaw diam hi lo a dang. Jesu in kei hong it piak nang hua sang. Jesu hong it man ka Topa in, kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka Topa in, kei nangawn hong it hi. Jesu hong it a kei zong ka it hi. Ka kha hehpih in nang ding hong kum hi. Hong it manin singlamteh tung si a, tua ahih ciang hong it takpi hi ta. Jesu hong it man ka Topa in, kei hong it hi, kei hong it hi. Jesu hong it man ka Topa in, kei nangawn hong it hi. Theme song sa ni maw, manpha Sabbath. Happy Sabbath, everyone. Na vek un ka cina. Kal khat tawntung hong ci hong kem, i biak Pasian min thang masa hen. Ei i nasepna nisima i damnate pen ei le ei kikep thei hi lo ina Pasian hong kep man bek hi. Halleluiah. Tuni ina i kam ngah ina Lai Siangtho mun ina koi lai kimu thei hiam cih leh Mangmuhna a lian 13 a neu 11. Mangmuhna a lian 13 a neu 11. Tua ciangin leisung panin a hong pusuak ganhing a dang khat ka mu hi. Tua ganhing in tuu bangin ki nih nei a, a kampau zia pen gulpi kampau tawh kibang hi ci. A tel kimciat in Pasian thupha hong pia ta hen. Tuni a i hun paidan ding hong sim phot ning. Mission News pen Tang Thang Pu hi ina, ciang phatna lasa Lia Cing Cing le Lia Cing Nu and Lesson Study Sia Lian Pi cih dan hi ina, tu ina Mission News sam pah ni ina, Tang Thang Pu a sam hi pah ni, Pasian min. Happy Sabbath. Tuni gamdang tangthu zak ding ina, thulu pen Lai Siangtho mipa maw, Lai Siangtho mipa ci thulu hi ina, ei gam hih thupiangna a gam pen Sapeng gam maw. Ina kei ka min pen Rimas hi ina, mi tampi takin a hong theihna pen laibu zuakpa ci ina, Lai Siangtho zuakpa, laibu zuakpa ci ina mi a tamzaw ina hong thei hi. Kei i nasep pen ahih leh i zato lamah maw, zato lamah sem ina, ka zi ahih leh pen bel hih i inn lam nuamte i inn lam nopdan designer maw, tua a sem hi ina, ko ka hi uh leh pen Pasian i hong piak naupang thum tawh na mung maw. Ina hih ko i omna munah ci leng pen innkuan sung nuntakna ding hi leh zong, bangci deuh maw, mite i a pualam panin a hong muh tak ciangin a nopsakna om lel maw, i sum le pai hi ta leh, nek le dawn lam hi ta leh pen Pasian thupha tawh nasep senpi ka hih manun a, mite in a hong muh tak ciangin a, bangci deuh maw, nuam masa mahmah ding le a suakta mahmah dingin a ngaihsun uh hi. Ahi zongin a ko ka innkuan sung taktak vua pen a lungnopna taktak om lo hi. Lungnopna taktak om lo in a, tua bangin a om toto hi ung. Khatvei Pasian in a hong hopih in a, Johan a lian 17 a neu 4-na le Mate a lian 28 a neu 19 panin a 20-na, tua sunga mate Pasian kammal ahi, note pai kawikawi inla mate, mi khempeuh keima nungzui suaksak in a, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un cih pen ka lungsim sungah hong suak vat in a, tua ka lungsim in a hong suak kha mahmah hi. Bek tham lo in a Ellen G. White i laisim ahi Colporteur a ci ministry laibu, laimai gukna sung panin a Pasian thu tawh kisai in a mate, laibu hawmkhiat ding pen ka lungsim sungah phul cih takin a hong phul ta hi. Ken pen Pasian thu tawh kisai laibute zuak dingin a khensat in a, hih kei i lunggulhna pen mate, laibu zuak ding cih tak ciangin a, Pasian i thu a thei nai lo ci ni maw, hih Adventist thu a kithei nai lo na mun cihte a pen laibu zuak nuam mahmah in a lunggulh mahmah hi. Tua kawmkal ah Sapeng gam a ahi Galatia khua maw, Galatia khua khuaneu khat ah laibu zuak dingin a pai hi. Tua khua ah pen mi awn 30 kim bang om in a, ahi zongin a Khristian pen, Adventist pawlpi mi pen 500 khawng bek om in a, biakinn pen ahih leh pen bel mun nga khawng bek a om maw. In a tua teng, tua dan thu ka zak tak ciangin a, tua tengah nasem dingin a pen ka lungsim khensat in a Pasian tungah ki-ap hi. Tua bangin ah om in ah, tua ciangin ah Pasian in zong thukimpih lemsak in ah, tua Galatia khuaneu ah va pai in ah, laibu zuak pen kipan pah thei lo ka hih manin ah, amau i vanzat ding mate, lo khawh nading a vanzat uh ci ni maw. Puan tuamtuam ahi zongin ah, a tuamtuamte tawh na sem in ah, laibu zuak na sai maw, tua pen damdam in ah kipan thei hi ing. Tua bangin ah om toto in ah, tua leh ni khat ka veng ka sai gei ah pen, papi khat in ah laibu zuak sai khat aman zong hong maw. Laibu zuak khat, laibu zuak na sai khat hong hong in ah, tua leh ken zong ka muh cil in ah hopih pah ngam nai lo maw, amah la tua lua, kithei nai lo, kimaingap nai lo ka hih man un ah, tua leh tua bangah om toto in ah, a maikal lamah ken zong hopih in ah, kei i laibu zuakte maw, hih Ellen G. White laibute hi ta leh, hih Adventist laibu tuamtuamte pen zuak ing, na sim nuam hiam ci in ah ka dot tak ciangin ah pen ken tuate pen lunglut ken hong ci hong nial in ah, tua bangin ah tua leh kei zong nak gen ngam nai lo in ah pai in ah, tua leh a zing a thai a pai kik zel in tua bangin ah, a cil a kipan in ah mate, kei i thugen pen hong san nop, a ngaih nop loh hangin ah, a sawtna ciangin ah hong ngai in ah, aman zong pen tua kei i genna tungtawn tung panin ah dotna tuamtuam hong bawl in ah, tua bangin ah Pasian thu kikum in ah, hih Adventist thupuak pen ken na pulak lak thei ing. Tua lo a sawtna khat nih khat thum khit tak ciangin ah aman zong hih ka thugente pen Pasian in hong ompih in ah, aman zong pen hih Adventist upna pen hong sang zo hi. Ahi zongin ah Adventist upna pen mansa in ah hong san hangin ah, kituiphum ding le Adventist pawlpi a suah ding pen haksa hong sa lai mahmah hi. Tua bek tham lo in ah, tua bangin ah kei pen sai hong bek lo in ah, tua ka laibute pen mun tuamtuam ah, veng tuamtuam ah, mate khua tuamtuam ah zuak in ah, mawtaw tawh pai zel hi ing. Tua bangin ah laibu ka zuak tak ciangin ah, khua sungah mate numei khat in ah kituak in ah, tua leh laibu na lei nuam hiam ci in ah ka dot tak ciangin ah, tua nu in ah, bang laibu hi ding hiam ci in ah hong dot tak ciangin ah, ken zong ka laibu zuak teng lakkhia in ah, hih teng hi ka cih tak ciangin ah, amah zong nakpi takin ah hong nuam mahmah hi. Bang hang hiam cih leh tua nu in ah a laibu deih maw, a laibu deih a zonzon, tua laibu pen ken na zuak kha ka hih manin ah nakpi takin ah amah pen hong nuam mahmah in ah Pasian tungah lungdam hong ko hi. Kei zong lungdam, amah zong lungdam in ah, tua bang teng tawh kikhen hi ung. Tua ciangin ah pai in ah tua bangin ah, laibu zuaknate zom toto, zom toto in ah, hun tampi bei. Tua leh mun khat ka tun tak ciangin ah, kei i omna tawh kigamla sim pian ahih manin ah, buaina khat ci ni maw, zenna khat om in ah, hih ka laibu zuakna tungtawn in ah mate, mi tampi takin ah phattuamna ngah in ah, mi tampi takin ah hong lei hi mah ta se leh, kei i khualzinna lam paina i datsi man ci ni maw, in ah tua pen le i ka nasep pen, ka laibu zuak pen hong kikaih nawn lo. Hong kikaih nawn lo tak ciang a bang cih ding hi ta. Laibu zuak lai leng la, pai lai ding ci leng la ka ciah nading, ka laibu khempeuh ka khawng khin zongin ah pen, ka mawtaw sap ding pen kicing nawn lo. Ahih ciang a kei zong lungkham taka om mate. Tua banga ka om laitak in ah Pasian in mi khat tungtawn in ah ka laibu zuakna tungtawn, ci ni, ka laibu zuakna mite tung panin ah huhna hong pia in ah tua bangin ah, ka lampi ding Pasian in ah pen hong honsak in ah ka masuan ka laibu zuakna pen zom toto thei hi. Tua khit ciangin ah, kum 90 a pha pute khat tawh kimu in ah, tua pa in ah, tua pa kiangah laibu na zuak nuam, laibu na lei nuam hiam ci-in ka dot tak ciangin ah, zuak nuam mah ing, lei nuam mah ing, ahi zongin ah kei i laibu deih pen ahih leh Lai Siangtho bu hi ci-in ah hong dong hi. Tua tak ciangin ah ken zong, na deih Lai Siangtho bu pen pua ing ci-in ah, tua putek pa in zong pen, ka Lai Siangtho bu zuak pen hong lei in ah, tua putek pa in ah Lai Siangtho bu hong leina tungtawn in ah, amah i muhkhiat ci ni maw, Pasian i ompihna le Pasian i vangliatnate pen ka tel semsem ci-in ah tua putek pa in ah hong gen hi. Hih Spain gam ah mate Pasian nasepna, Pasian nasepna khat ci ni maw, hih Spain gam ah laibu zuakna tawh Pasian na ka sep theihna in ah pen, hong lawhcing mahmah ci ni maw, in ah Pasian in zong hong ompih in ah gualzawhna hong pia in ah mi tampi takin ah ka laibute pen hong leisak in ah, hong deihsak in ah mi tampi takin ah zong pen nuntakna thak Pasian itna tel in ah mi tampi tak in ah ka nuntakna kikhel hi ci in ah thu tampi tak za kik ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam ing. Hih Adventist pawlpi mi, Adventist mi pawlpi mi khat bek zong om nai lohna mate, khuate le khua tuamtuam tampi tak ah zong hih laibu zuakna le pen hih nasepnate pen huh nuam in ah panpih nuam lai ing. Tuma kum thum lai in ah mate, Sabbath 13na sumpi pawlkhat tawh Topa Jesu hong pai baih ta ding lungdamna thupuakna maw, in ah tangko nading mite pattah nading in ah Sapeng gam a om Sagutu kici Adventist College kihuh khin hi ci maw. Hih nong piakna sumpi tungtawn un ah a pia mimal khempeuh le pawlpi in ah a thakin ah Pasian in thupha piaksak ta hen. Lungdam. Tu in ah la tuamsakna Lia Cingcing le Lia Cingnu tua sungah sumpi hong khonsak dingin ah Dingte le khaipi hong ngapsak dingin ah U Zoe. Tua teng a kizomin sam pah ni. Sumpite ap ni. Ina hehpihna vangliatna tawh kidim ka nisim nuntaknate hong kem cindin ka biak Topa Pasian. Topa nangman kal khat khit, kal khat hun sung tawntungte ka sep ka bawlnate uah cidamnate guan ina tuni nangma Sabbath ni siangtho takte nong zasak kik theih manin a masa in nuam in lungdam kong ko uh hi. Nangma biakinn siangtho sungah kong pai uh ciangin Topa, nangma thupha nong piaksate, nangma thupha ka ngahte uh lak panin ah sumpite hong kidong kik hi ung Topa. Nangman hih sumpite thupha hong piaksak inla a kizat a kizekna ah nangma gamzaina hong hisak ngiat ta in, a kikep a kikhoinate zong nangman hong cin hong kippih nading lunggulh in hih teng khempeuh nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap uh hi, hong sangin kong biak Topa Pasian aw. Amen. La siam tak le hoih tak le sumpi hong dongsak le hong apsakte tungah nakpi takin lungdam. Tun i hunte lesson study lamah pai dingin ah, lesson study hong makai dingin ah Sia Lianpi ama a hun a pia hi pah ni. Happy Sabbath. I maite bang ngaih pangpang zen ei mate. I kimuh loh sawt pianpian ei guai. Ina tukal pen lesson pen siapa na, i siate na kei pen hong gawt deuh hiam, a haksa pen pen hong pia lian in maw. A dangte pen baih zaw deuh se ve tukal pen. Daniel mahmah in zong tel zo lo ina tawlkhat sung ka om hi ci maw. Ina tukal pen tel hak mahmah pian ina, ahi hang tel sawm ni maw. Dena i chairman pa hong sim pen man pha lo pian ei a le guai. Tukal i lesson thulu pen ama thukhen hun mate. Ina i kam ngah pen Rom a lian 13 a neu 11 le 12. Tuhun pen bang hun hita ahi hiam ci-in thei ta na hih manun, tua bangin na gamtat ding uh ahi hi. Tu-in note in khua phawkin na khanlawh ding uh hun hita hi. Bang hang hiam cihleh Jesu Khrist i upcil lai hun sangin tu-in Pasian in leitung haksatna panin eite hong hotkhiat ding hun hong naizaw hi. Zan khuamial bei dektak a, sun khuavak hong tung dektak ta hi. Khuamial sunga gamtatnate khawlin, khuavak sunga na zatte zang ta ni. Rom a lian 13, a neu 11 le 12 maw. Ina hih US gam Yellowstone National Park a cih gammang tulakah mei kang zihziah inah tua kawmkah tua a man khit cianginah i mi khat gamlakah mi khat vak hi ci. Singphung nuai-ah vasa a kang khat maw, tua mu inah tua panin tua vasa a i ci phen leh a nuai a sung paninah vasa no thum lengkhia hi ci maw. In tua pen bang gen nuam hiam cihleh tua vasapi inah a note mate ama nuntakna kham inah tua mei kang paninah a mei in a kat loh nadinah tua a hotkhiatna inah a vasa note pen a man na hu hi maw. Inah tua mah banginah tunin zong eite zong i Topa Jesu inah Calvary singlamteh tungah eite tang dinginah hong si a, tua dena i vasa note a pi inah a na huai mah bangin maw, ama nuntakna pia a hong si mah banginah i Topa Jesu inah eite tang dinga hong si inah a nuntakna hong pia hi cih a masa inah tua gen nuam masa hang. Ina Sunday ni a pen biakbuk siansuahna ci hi inah. Mangmuhna lian 14 a neu 7 ah, Topa thukhen hun hong tung zo hi ci inah. Amah lai in pen the hour cih na zang inah mate. A thukhen hun zong bel inah a nai mahmah hong tung ta hi cih maw. A hun cih ciang sau lua e maw. A yang a nai a hong tung ta hi cihna hi inah. Daniel a lian 8, 14 sim in ci ei, lehsen inah. Tua tengah pen biakbuk kisiansuah ding cih thu hi inah. Tua Israel mite inah kum khat ah biakbuk kisiansuah hi lo hiam mate. Tua a kisiansuah ni a pen a mawhna tangvua siampi lian pen panah si theh mate, tuuno si tawh theh inah, tua ni a biakbuk siansuah hi ve. Tua pen Israel mi khempeuh inah tua pen gengen kul lo a thei ci ni. A yang inah hih tengah genkholhna khat ah pen Daniel a lian 8 a neu 14 sungah ni 2300 tawh kisai pen Daniel in zong na tel vet lo inah. Tua tengah Daniel inah tawlgawpin ka om hi mate. Ka mut thu in bang tua a mangmuhna pen ni 2300 pen aman bang hi cih la thei lo. Ahih tak cianga patau mahmah inah tawlkhat sung ka om khit cianginah ka nasep ngei sem kik ing ci mate. In tua hi inah tua a mangmuhna pen ni 2300 pen kuaman hilh cian thei lo. Tua cianginah Daniel a lian 9-na sungah pen bel vantungmi tua a mangmuhna a om vantungmi mah, Gabriel mate, vantungmi mah hong pai inah tua mangmuhna thu Daniel tungah hilhcian dingin a hong pai hi ing ci inah Daniel a lian 9 neu 22 ah kimu thei maw. Tua cianginah tua vantungmi inah Daniel inah thu ngen ahi ve. Tua hilh a mangmuhna pen tel zo vet lo ahi cianga thu ngen inah tua a telsak dinga pen Gabriel vantungmi hong pai hi ci. Tua munah pen Messiah hong pai ding hun, a nasep kipat ding hun mate. I tel dingin gen ni ci leng, tua Jesu a kituiphum ding hun a kipan mate. Tua khit ciang a sih nading hunte a kipan tua genkholhna te hong kizom toto inah tuate a ni a nai a hun tawh mate. Tua hi inah hih Jesu Khrist hong sihna le tua ama thukhenna pen kikhen tuam thei lo hi ci. Tua hi inah Jesu hong sihna inah tua thukhenna Daniel a lian 8 a neu 14 tawh kizopna nei hi ding hiam? Tua kizopna in bang thuman hong hilh hiam ci ei? Nong kuppih nuam uh hia? Inah a bana paito phot ni la den ciang hong kuppih ziahziah un la maw. Monday ni-ah ni 2300 le hun bei ding thu cih thulu hi inah. Hih tengah ni 2300 pen bang hun in kipan ding hiam cih pen Daniel in zong a tel pak loh ci ni maw. Inah a yang Daniel a lian 9:25 sungah i tam maw, khat in nong simsak pak uh diam? 25 i kei le 24 pan khawng khat hi kha ding. Mike pai lo dan hi. Daniel a lian 9, a neu 25. Hih thu ciamteh inla thei in, Jerusalem lamkik nading thu a kipiak hun a kipan sathau kinilhpa hong pai dong kumpi sagih mun sagih, kum sagih mun sagih sung hi ding hi. Jerusalem kongzing lampi le kulhpi nei-in kilamkik ding a, kum 62 mun sagih sung kip ding a, ahi hangin buai hun sung ahi ding hi. Lungdam ei. Ina tua tengah Jerusalem a kilamkik hun ding ci-in ah, tua pen Ezra sungah mate, Ezra sungah na om in ah, tua sungah pen BC 537 lai-a pen Cyrus in ah Jerusalem a kilamkik ding thu na pia maw? Tua khit ciang, tua tengah pawlkhat Israel mite Jerusalem ah pawlkhat ciah kik in, ciah kik gai lo ci ni. Tua khit teh BC 520 ciangah zong Darius kumpi mah in ah, Medo-Persia Darius kumpi maw, tua mah in ah, thu na pia leuleu Jerusalem biakinnpi lamkik ding. Tua khit teh BC 457 ciangah Artaxerxes a cih tua kumpi pan ah thu na pia leuleu in ah, tua hun laitakin ah Ezra le, Ezra pen ama khang pen bel hih Aaron i, a pu pen Aaron suak ve maw? In ah tua ama khang pen Aaron pan kisim suksuk le Ezra hi in ah, amah pen thukhen siam la hi, siampi la hi, tua ciang a mipil khat mah mate. Tua hi in ah, tua Artaxerxes kumpi in BC 457 a na biakbuk ding mate, na Jerusalem tua lai-ah zong a kilamlam khin ta hi ve, Jerusalem biakinn pen. Hi in ah tua kikal in ah zong midangten haza in ah mate, a biakinn lam ding pen khawlsak sawm zel uh in, tua Medo-Persia kumpi a uk hun lai ah ciangah, tua hun lai-ah pen biakinn lam nawn loh ding thu pia in cih khawng ah zong lai na tungsak zel uh maw? Ci dan hi in ah, tua pan ah, den a i Lai Siangtho sim mate, Daniel a lian 9 a neu 25 sungah pen biakinnpi kilamkik hun pan a ci in ah, tua pan a kituat in ah, a mangpi themkhat ua den a lim pen hong suaksak lecin, he, hih teng a kitel zo tam maw? Hih teng BC 457 pen Jerusalem a kilam ding hun mate, tua kumpi, Artaxerxes kumpipa i thupiak hun pan a kisim in ah, tua pan den a i gen pen, kal 70 mate. Kal 70 hi in ah, hih pan a, a sim toh kal 70 ciangah AD 30, sorry, he, AD 34 tung maw? Tua khit ciangin ah, den a kal 60 le kal 9 den a i sim mate Lai Siangtho mun sungah. Tua hi leh kum 483 hi in ah, AD 27 hi in ah, tua teng ah pen Jesu i a kituiphumna mate. Jesu kituiphum in ah, a Lai Siangtho bel sim nawn kei mai ni in ah, Jesu kituiphum in ah, tua kituiphum laitak a vantung panin ah vakhu khat hong pai in ah, hih in ka it ka tapa hi cih khat hi lo hiam mate. Tua genkholhna teng hong tangtung ci ni. In ah tua khit ciangin ah kal khat cih thu om in ah, tua kal khat i a lang den a Daniel sungah a nuai a sim i, a ban nong simsak lai pak dia. Tua hun a bei khit ciangin sathau kinilhpa thuman lopi-in kithat ding hi. Galsim dingin a hong pai galkap mang lianpa in kumpi le biakinnpi a susia ding hi. A beina pen tuicin tun bang hi ding a, a tawp dongin galdona le kisiatna vive ahi ding hi. Pasian in thu a khen zo hi. Lungdam ei. Ina hih tengah pen i tua dena i Daniel a lian 8 sungah mate, a vekpi in bel sim man nawn lo ding hi teh. Tua sengah i tuutal pen keel ina a lu teng si gawp ina zo gawp hi ven maw. Tua khit cianga tua taka pen Medo Persia ai ve. Medo Persia khit ciangin ah i Greek mate. Dena hih tengah zong tuutal in ah Medo Persia limcing in ah, keeltan in ah Greek hi in ah, hih pen Daniel a lian 8 a neu 20 nong simsak pak dia. Tua pen bang hiam cih leh Alexander the Great hi in ah, midang a dangte i bulhbulh hang piang thei lo. Pawlkhat in ah hih ni 2300 pen a ni bekin hih danin tuat ding hi leng zong, midang cing thei lo maw. Tua genkholhna pen kituat thei lo cih dan. Hi in ah Daniel a lian 8 a neu 20 le 21 simsak aw. Tua hih kumpi tua gel kitel khin in ah, Greek kumpi man khin, tua khit cianga hong khangkhia pen bel i Rome kumpi hong suak maw. Papacy i cih pen. Daniel a lian 8 a neu 23 hong simsak lai aw. 23, 24. Tua kumpi gamte a bei ding hun a nai ciangin, gilo lo mahmah ding ahih manin gim a kipia ding hi. Tua ciangin ama thu bek thu a sa, mawhna pawlpawl tawh kiding, zuauzuau hat kumpi khat a hong om ding hi. Amah thahat mahmah ding a, ahi hangin ama thahatna ahi kei ding hi. Amah in a dipkuat huaisiatna piangsak ding a, ahihna khempeuh ah a thahat mahmah ding hi. Amah in mi thahatte le Pasian mite a susia ding hi. Lungdam ei. Tua hi in ah hih genkholhna teng pen hih dan hi in ah, no i tel dan khawng bang khawng om hiam o, hih sungah? No telna bang, na tel lohna uh bang, cih dan khat. I kikup kei leh, kei bekbek in hong gengen leng, a laisai a man ciangah i khuak a them zong om nawn lo cih khat om diam maw? Kal 60 le kal 9 pen. Tua i Ezekiel a lian 3 a neu bangzah le? A Lai Siang i lesson sungah om hi na maw? Tua sungah pen, ni khat pen kum khat a sim ding cih thu om. Ahih tak cianga tun kal 60 le kal 9 a pen, kal khat cianga ni 7 om ahi na. Ni 7 om hi na, 69, kal 60 le kal 9 ahih cianga ni 7 tawh miau lecin, 483 kingah. Tua 483 pen ni khat cianga kum khat cih Ezekiel le Gamlak Vakna sungah om ahih tak cianga, tua pen kum 483 kisuah maw? Tua dan. A dang hih teng i gen nop om dia. Hia zong kitel zaw lai in ci. Dena hih kikal mate sungah Jesu kituiphum maw, kal 60 le kal 9 mate. In ah a ni a hi peh leh 483. Hi in ah tua pen kum 483. Hi in ah ahi hang BC le AD kikal ah pen pem om lo cih khat hi lo hiam mate. I lesson pen tu kal sungah bel hih teng hi mai ei, a tomin. Ahi hang a pen bang hiam cih leh, hih teng bang hang hong kilak dihdih hiam cih a gen nuam i om hia? Mangmuhna, genkholhna mate, tua prophecy pen bang hang kisam? Isaiah, E.G. White in bang gen hiam cih leh hih 2300 mate, tua le hih 1844 hun pen, hih pen bel ei i upna foundation maw, i upna bulpi lian hih teng hi ci. In, a mai, a nung lam a i sinsinte le a mai lam a i sinsinte pen a bulpi pen hih teng lian. Cinopna Daniel i a mangmuh hun a kipan mate, tua hong kipan ding BC 457 hi in ah. Tua khit ciang Jesu a kituiphumna mate, tua khit ciang hong kithahna hi ven maw? Tua kal khat sung ci ai ve, kal khat sung i cih pen kum 7 cihna hi pah ziau mate, kal khat, ni 7 om ai cianga. Tua kum 7 hi in ah, tua i a lang, dena Daniel a lian 9 a neu 26 sung, sawng khat a om tam maw? Tua hi in, 26 le 27 hi pah ei. Hi in ah, tua a lang kikal a Jesu hong si in ah, tua khit cianga hih kal 70 cih om leuleu hi ven maw? Tua tengah bang hiam cih leh, Stephen suang tawh kideng in ah, hih AD 34 hi in ah, tua tengah pen bel hih Jews mite tunga Pasian thugenna pen amau hih bangci dia thukhen zumna leng pana pel Jesu a san lohna uh mate, tua ni a a ci ngia ni dan uh suak ve maw? Tua hi in ah, hih ni a pen Stephen zong suang tawh kideng. Bang hiam cih leh aman lungdamna thu tangko in ah Jesu hong sihna thu mate, tua a tangko pen Jews mite in na sang lo. In ah tua a kipan pen Gentile mite tungah lungdamna thu kitangko hi cih thu. Hi in ah, siate nong kiuppih vo, a ban. Khai le, dena Sia Lianpi gen ahi, kei a haksa penpen ngah kha ing a cih pen a man takpi e maw. Zong haksa penpen ahi hang a la a man nei penpen. Tua gen mah bangin ah hih in ah foundation pi e maw, ei upna foundation hi in ah. Adventist te pen bang hiam cih leh mailam thupiang ding kamsangte i genkholhna tungtawn a tua thupiang dingte gen telkholh a, tua tak pan a eite in ah i kiginkholh ding maw? Tua pen i ngaihsutna hi. Khai le, hih dan in ah na lungsim un ah ngaihsun leuteh. Hih i hihte a i lungsim a buai ding pen AD le BC mate. AD le BC pen bang hiam cih leh, BC a cih ciang ah before Christ in ah, Jesu pianna pen amau mipilte in ah Jesu pianna pan a kipan in ah tua pen Jesu pian zawh kum 1, kum 2, kum 3 dan a kiciamteh to e maw? In ah, tua khit ciang in ah Jesu pian lian ciang in ah maw, Jesu pian lian pan in ah BC lam pen vei pai in ah khat, nih, thum, li ci in ah, AD a cih pen tua Jesu pian lian pan in ah a taklam ah khat, nih, thum, li kici ve maw? In ah deihtak a a sut kik uh te bel, Jesu suah taktak pen BC 4 ci mai ni maw? Hih ah AD 0 om hi ven maw? Tua i a lina khawng a suak hi ci. Ahi hang tua i kum ciaptehna pen ci mai ni, AD le BC tua dan hong kikhen in ah, hih tak ah BC 457 i cih pen hih dan a vei pai ahi ve maw? Vei pai in ah tam semsem in ah. Hih mangmupa pen Daniel hi in ah, Daniel in ah hih a muh laitakin ah, Babylon maw, Babylon ah Babylon khuapi ah om inah sala om ahi ve maw. Sala om, a mipih teng tawh om inah, amah pen kum 70, kum 80 dekdek hi ta ding ahi ve tua laitaka maw. Teek khin inah, humpinelkai khuk sunga zong a kikhiat a, a kilakkhiat khit ci mai ni maw. Amah pen senior mahmah ta. Tua ahi inah, mangmuhna i cih pen telkim lo e maw, Daniel in zong. Hihte khempeuh pen hoihtakin a sil inla, siltum inah zial inla, siltum inla, hun nunungte a ding hi, nang na hih leh Topa it mahmah na hih maninah, hih thusim teng a pholak khia dinginah, a ciamteh dinginah nong kiteel hi cihna hi ve maw. Hinah, BC 685 maw, 685 kima hih mangmuhna ngah. Mangmuhna ngah inah, tua khit cianginah, tua zawh BC 680 ci leng, ia, 500, 457, ama sih zawh ci mai ni maw, kum 100 khit khawng cianga, hih pen a om pan ding e maw. Tua khit cianginah, hiah, kal 70 pen no Judahte ading hong kipia hi ci maw, kal 70, bang hang hiam cih leh Judah mite pen Pasian i teel masak hi a, a teel masak pen bang hiam, minam khempeuh lak paninah a it pen cih dan hi tuan masa lo e maw. Bang hiam cih leh, amaute pen amau tungtawninah lungdamna thu zel ding cih Pasian geelna e maw. Inah tua tak paninah kal 70 i cih pen 490 hi a mate. Aina, kal 70, khonit khonali, li seh ku mate. Kal 70 ahih manah 490, tua tak paninah kal khat a tawpna ah maw, a tawpna ah tua takah sathau nilhpa inah tua a tawpna i kal a laizangah amah inah thahna thuak ding maw, amah pen Messiah pen kithat ding hi a cihna tungtawnah hiah en leute kal tawpna dena, tuangpi in a gen mate, 69, kal 69, kal 70 lak pana kal tawpna ci eite mate. Tuaite hih 69 i a kal tawpna, a 70na pen kum 7 hi a maw. AD 27na Jesu inah a nasep kipaninah 31 inah amah pen hong si hi. Tua pen bang hiam cih leh a kal tawpna i a laizangah sathau nilhpa Messiah kithat ding hi. Amah dan le Lai Siangtho ah kigo ding hi a cih mate, tua Jesu sihna hi a. Tua khit ciangin ah tua a kal tawpna, Judahte adingin ah kal 70 bei hong kipia hi a cih lian mah bangin ah AD 34 ah hong bei a. Tua a beina pen bang hiam cih leh Stephen in ah Pasian thu gen, ute naute aw, no ei Judahte ci-in ah a pu a pa khang pen hong sut suksuk in ah Pasian itna i theih loh manin ah ci-in ah tua bangin ah a kisapnate hong gente lawmte a heh suak lua kisa. Stephen pen kaikhia in ah suang tawh deng pah ngeingai uh ahi ve maw. Tua taka a puan tualpi, a puan, lawmte puan a kem pen Paul ahi ve mate. Tua hun lai a Saul hi in ah. Tua panin ah aw, gupkhiatna, Pasian itna gupkhiatna pen Judahte kiang panin ah midangte tungah hong kizel hi ci maw. Tua tomno khat hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah tua 2300 pen 1844 ah hong bei a, tua tak panin ah na pen a hun zui a amah na hong kikhelkhel e maw. Tua William Miller i hong kipatkhiat pen 1820 kim, 19 panin ah 20 kim pan a hong kipan to semsem in ah 1844 a Jesu hong dawn pen hih tungtawn a maw. Tua tak panin ah a lamdang, tua Sabbath thumante zong vantungmi thumte tangkona hun tawp hi ta, 2300 khit ciangin ah a cih tungtawn a thu pen hong piangpian ah thuthak ahi. Tu laitak a vantungmi thum tangkona Sabbath thu, Pasian thukham a thupit ziate damdam a mite lungsim sungah hong puak e maw. Tua ahih manin ah Pasian in ah timing nei hi ci maw. Hih teng pan kiza, kiphawk in ah tua khit ciangin ah Galati a lian 4 a neu 4 ah a hun hong tun ciangin ah Pasian in ah Jesu hong sawl ci mate. Tua a hun i cih pen hih a hunte Pasian in ah tuma pek panin ah na gel diudeu hi maw. Daniel in ah a mangmuhna pen aman a vekpi a thei lo in ah ei teng in ah amah sanga tam theih zaw lai e maw. Bang hang hiam cih leh hun beisa ite en sut thei ta, aman sut thei nai lo. Tua pen bang cihna ding hiam cihna pawlkhat bel a hilh om a hiang a ti seih taka tel thei ding pen ei i man ah lungdam huai hi maw. Tawm tua teng behlap nuam ing ei. Inn lama bale ka pite khat pen amau UBC hi in ah bang hiam cih leh nei vet lo uh ahi ve, an nek ding uh zong haksa sa kei gai hi inah. Tua pen a inn vuah thusuakte pai inah na kel go in khawng ci e, a kel nawi a suk lai uh, a neih sunsun uh go in khawng kicihsan e maw. In tua cianga go inah amau a kal khat kal nih ai zong nek ding khawng a nei khol lo pen go ek suk inah tua thusuak mate in a yang bel thupha sang sam e maw. In tun bel Aussie tung ta unah in ko pen a inn vua tanu pahpah kai ciang vua inn a gawh uh sang inah zuak zaw ai kei leh ci khat hi leu cin, cinah a neih loh lam uh theihpih luai cianga kihehpih kei e maw. Inah Pasian a pen hih tun i kim i pamah pawl dang tenah na tua ci leh tua ci ding cih genkholhna lamsang hi khol lo inah mate. Hih dan teng khawng hi ziau ahi ve. Lai Siangtho i genkholhna mate. Inah hih a dangte i genkholhnate tawh kibang khol lo ci ni. In hih Topa Jesu inah hiah singlamteh tungah a nuntakna hong piakna hang inah tua hun lai-a gan kigo mate, tuno a kikhih lingleng, a kigo dinga kikhih lingleng a kikoih, biakpiakna tunga kikoih lian pen, tua pen amah le amah taikhia hi ci ahi ve. In tua khit cianga hiah biakinn dal mate, tua zong khen nih hong kisuah hi inah tua pen hih tua bangci dih a, i meihal biakpiakna teng pen Jesu inah ama sisan ngiat tawh tua pawi hun teng khempeuh pen siam, Jesu inah eite tang dinga siampi lian hong sepna hang inah tua teng khempeuh pen a limcing teng khempeuh pen hong tangtung hi cih maw. Inah Thursday ni pai nuam ing in, Thursday ni pai ma inah hih tawh kisai i kup nop bang om hia? A om diam? Behlap nop cih dan khat. Sia Khupi, a om diam? Inah hih tengah a thulu pen Thursday ni a pen 1844 kum ci ziau inah maw. Inah kum 2300 lak pan inah, dena kal 70 mate tua hi inah tua pen kum 490 dok tua hi leh tua sung inah Jew mite a ding inah kituam koih hi ci maw. Tua hi inah hih kal kum 490 mate, kal 70 tua teng pen dena siapa nang gen khin inah tua Jews mite tungah, Jews mite tungah Pasian in ama thu tangko ding a koih mate. Tua hi inah tua pan inah Jews mite in a san nop loh ciang inah Gentile mite mate, Gentile mite tungah lungdamna thu hong kitangko dena i gensa hi inah. Tua hi inah tua kum 2300 pen bel hih tua Jesu nih veina hong pai kik dong, tua dong huam ding hi ci maw. In tua AD 34 pan inah tua ciang pen Jews mite a ci ni. In tua pan inah tua hih BC 457 pan inah AD 34 dong, kum 490 sung pen Messiah hong pai inah, tua 490 lak pan, 2300 lak pan inah 490 dok khia leng in hang inah 1810 cian maw. Tua hi-in ah tua pen Pasian mite tungah a kipia hun suak hi ci. Tua pen tua 1810 a cian lai pen, hih a kum tawh tuat leng AD 1844 hong suak in ah, den a i siapa hong gen mah banga William Miller te hun lai. Hih hun sunga pen amau leitungah biakbuk kisiansuah ding dana na ngaihsun uh mate. In ah a beisa hun a pen gangawp biakpiaknate, Jesu hong sih ma pen tua na zang toto in ah, tua khit cianga 1844 cianga pen hih leitungah Topa Jesu hong paita ding dana na ngaihsun uh maw. Tua hi-in ah tua tengah pen Great Disappointment Day i cih, tua pen lungkiat, tua ni laitak a om dingin ka kingaihsut ciang ut het keng ei mate. In ah pawlkhatte bang a neihsa teng uh zuak mang, Topa Jesu hong pai ding hi ta cih kiging siset. Topa Jesu pai lo ta. Bangzah taka lungkiat huai ding mate. In ah i UN i len dinga i len loh mahmah sang zong gen hak zaw kha ding ahi ve maw. Tua in ah hih pen i san, en i san dan pen vantung biakbuk sung kisiansuah hi ci, cih thu hi-in ah, hih kisiansuah, hih kisiansuahna ah Pasian thukhenna le mate, hun bei, leitung hun bei kuana Pasian thukhenna le vantung biakbuk thuman hong phawksak hi. Tua hi-in ah bang hang kisiansuah? Nin ahi cia kisiansuah ahi na. Bang hang nin? Mawh hi ve hang ahi na. Mawhna nei tak cianga i mawhna i thum kul in ah tua pen in Siampi Laibu a lian 16, a neu 16 sim pak dih ni ei. Sim lo kha leu cin. Hong simsak pak vo leh. Siampi Laibu a lian 16, a neu 16. Tua teng a phi a om hiam? Bang hiam cih leh, i lesson a dotna khat om in ah, biakbuk kisiansuahna a hangin bang thu hi ding hiam ci mate. Tua a dawnna thei nuam ih cianga, tua a lem leh nong simsak thei pak uh diam? Lungdam ei. In ah hih teng i lesson in dotna hong dot pen kuan dawng nuam. Biakbuk a kisiansuahna hang bang hang hi ding hiam ci. Themkhat a kicing deuh in a dawng nuam i om na. In ah hih biakbuk kisiansuah in ah a beisa hun a pen ganhing tawh mate, ganhing si tak in ah, tuuno si tawh kitak in ah tua kisiansuah in ah, ahi hang in ah tu in ah tua ganhing hi nawn lo in ah, Honpa Topa Jesu in ah eite a dingah mawh hong sutsak mate. Tua ganhing limcing pen a taktak hong hi ta in ah tua thukhenna pen eite in ah suahtakna i ngah nading, mawhna pan sianthona i ngah nading cih hi in ah. Hih tengah thukhen ni ciangin bang sem dingin Pasian in thu pia hiam ci. Tuhun eite a dingin ah bang deihna om hiam ci. Tua hi-in ah tua dena Siampi Laibu a lian, dena Siampi Laibu sung a lian 16 a neu 16 sunga i sim tak ciangin ah tua ni-a pen an tang un ah a mawhna tang vua mate, biakinn ah amau biakbuk ah hong pai in ah a mawhna uh kisik, a mawhna uh a kisik lote mate, ahih kei leh khawng a ciamnuih bawl khate pen kisiangsak ding hi ci, kithatlum ding hi ci a ve maw. In ah tua mah bang tawh kizui a pen tu laitaka pen eite ai-awh a, eite mawhna tang dinga hong thumsak Jesu hi-in ah tua pen i kisik lo, ahih kei leh awlmawh lo a i om khak leh pen bel i hong kisiansuah ding hi cihna hi ziau maw. In tua ni-a pen amau a kisiansuah ni dinga pen kigingkhol sitset. Tua hi-in ah i lesson in ah 1844 panin ah thukhen hun sungah a nungta hi ta i hih manin ah hih Mangmuhna lian 14 a neu 7, ama thukhen hun hong tung khin zo hi ci mate. In ah the hour of his judgment has come ci dan khat ahi na, Manglai in. In ah hong tung ta ci kizang in ah hong tung khin zong kici lo mate, hong tung ta. Tua hi-in ah tua thukhenna ah eite koici kiging ding cih thu hi. Tua teng hi ziau ei, tuni-a i lesson pen man baih mahmah. In ah a kuppih nuam i om leh kuppih ni. Khat dong ni a. Bang hang hih ni 2300 thu Lai Siangtho sungah kihel sese ai tam? Bang bialbual khawng. Dawng pah ziahziah bo leh. Kei zong ka theih nop thu khat hi ei tua pen. Bialbual se a tihciah takin bang hang Pasian in Lai Siangtho sungah na kigelhsak lel lo hiam cih khat maw? A dawng nuam i om hia guai? Dawng ziahziah ni nei, dai khepkhap lo ci. Sia Thu Mung i dotna pen bang hang ni 2300 pen tel hakpipi a na om bialbual se hiam cih thu. Tulaitaka i tel zawh kei a le pen, a detail taka study zo nai lo hi ni in ah, a hiang Daniel i tel zawh loh sangin ah tulaitaka in tel zaw tham ding e maw? In ken zong dotna khat hong behlap lai zaw ning e. Tua ka dotna in ah bang hiam cih leh, guai, Judah te in ah kum a sim uh te ah BC, AD khawng a sim vatvat dia na um uh na. Mate. Tuate Judah te i kum simna tawh Lai Siangtho ah tua ni 2300 te tuate a ci a kisim in ah, a hiang a tulaitaka en a hunte i hihte ah Pope te i bawlsa ahi, hih a kum teng tawh mate, a kum teng tawh en sut kik ci leng, i sut kik dan a man diam? Lai Siangtho in ah tua Pope-te i leitung i gentehna in ah, tun gen, en bel nitum khat pan nitum khat ei ve Lai Siangtho tawh kisai a mate. Ahi hanga tu laitaka bang khat bang hileh 12 pan cih dana hi in ah, tua khit teh AD tua zah, BC tua zah cih dana en gawm to ci leng mate. Tua leh ni 2300 pen Judah ten zong kum 2300 ci dinga, tua amau i kum sut dan le tu laitaka te i sut dan a kibang diam? Tua maw, bangci ngaihsut i hiam, gen tek dih ni. Kuan dawng ding. A kibat loh phamawh i ve, bang hiam cih leh Pasian thu hi ta in maw. Pasian thu hi ta in a kibat loh phamawh. Tua ciang a nihna, hih bangin ah, en biakinn sungah i sin ciang bek hi in ah, biakinn sungah i sin cih pen Sia Lian Pin ama i theih ciang genna tawh in a thei bek lai in ah, a taktakin ah sangkahte in ah, sangkahna pan a sinte in ah nong hopkhiat kei uh a leh bel mipi in bel kitel zo lo ding hi photphot ahih manin, hih Judahte i nisimna le tuhun a Pope-te i nisimna cih bel a kibat loh phamawh. A hangin ah Jesu in hong kumkik ding hing cih a genna pen hih ni 2300 pen a tang hoihtaka tangtun loh phamawh a, Jesu hong kumkik nading pen ciampia lo taka hong kum ding pen, Sia Cin Lian Hau pau le lei, hih leitang i bet khial zawk ding pen man a, bai a, hong baih zaw kan lai ding hi cih khat ka man om vaw. Ina dena Sia Daniel i hong gen pen bel tua Ezekiel a lian 4 a neu 16 ahi a. Tua le gamlak vakna sunga tua tegel bek mah i bulphuh ding om ziau. Tua lo a dang om tuan lo. Ahih cianga tua kibulphuh hi cih thu hi, ni khat kum khat mate. Tua i simna pen. Lungdamna thu le thukhenna a kizopna pen, nidang tanglai in ah biakinn a siansuah uh ciangin ah, nisima biakna nei, tua pen kum khat ah khatvei siansuah in ah, tua a siansuah ni un ah tua mite pen ci, thu ngen in ah hoihtakin a mawhnate kipulak kisik in ah om uh hi ci. Tua siampipa siangtho bel mun ah a lut laitak, tua tengah amau hoihtaka thum in ah om dipkua patau maw. In tua a om laitak un ah siampipa in ah, mawh a phelsak ciangin ah, biakinn a siansuah ciangin ah, a mawhna uh a kimaisak le a kisan le, Shekinah meingo pen vantung ah kahto in ah, meingo om hi ci. Tua a mawhna a kisan kei le tua amau pen, mawhmai lo. Tua a om le mawhna kimaisak kisang hi in ah. Tua mah banga tua gangawh biakna khempeuh pen Topa Jesu hong pai ciangin ah, gangawhna khempeuh kikhawlsak bek tham lo a, tua gangawhna in pen Jews ta dinga lungdamna thu a genteh uh pen tun Jews le Gentile cihte hong om nawn lo. Tua in ah lungdamna thu hi in ah, Gentile-te adingin zong lungdamna thu hong tung thei. In Jesu in ah, Jews, Gentile cihte khen nawn lo, tua pen lungdamna thu maw. In mi khempeuh tungah hong tung thei hi. In tua khit ciangin ah mi khempeuh in ah a um khempeuh lungdamna thu sang khempeuh in ah gupna ngah thei. In tua banah i thukhenna i cih in pen tawmkhat en le hang. Thukhenna i cih pen nungah, nung lamah i lesson ah kisin khin in ah thukhenna nam bangzah om cih zong sin khin hangin, a hangin ah i tua thukhenna i cih in ah tun, biakbuk kisiansuah 1844 kum ah kisiansuah ahih manin ah thukhenna kipan hi cin. Tun ei pen thukhenna hunah a ding i hih cianginah i lungsimte kiniamkhiat dinginah, kisik ding, i mawhna pan kisik dinginah hoihtaka i thum hun hi cih pen, Jesu hong naina mate i thum hun hita hi cih pen, dena i lesson thulu ah i Lai Siangtho munah zong thukhenna hun kipan ahih maninah eite inah i kisik hun hi cih khat hong gen khawm nuam ing. Tuate dena nisimna vai kum nidanginah kei theih danah kum khat pen ni 365 hi loinah ni 360 pen kisim hi ci ei ve. Inah tun hih i nituannate khawng pen amah a sim uh cianga ni 360 tawh kisim ahi ve. Tua hinah ni khat kum khat pen amah Lai Siangtho gen ci ni. A hanga kal pen ni 7 ta kal khat hi den. A hanga a kikhel pen a kikhel ci dia bang. Hihte i sim cianginah ni 360 pen kum khata i tuatte hong man thei maw? Tua hi kei leh 365 khawngah i tuat leh khatvei ciangah 360 guk om ahi ve kum khat pen maw? Tua hinah man loinah 360 tawh kisim in tua dan hi ei, ka theih danah. Lungdam ei, inah khatvei thukhen zumah bang a le ei mite kiman inah tua thu kisit. Tua khit cianga khatvei Kalate khat zong kiman e ding inah kisak vatvat vial ahi ve. Inah tua cianga thukhen mangpan nang ngah lo pai ci lian. I cinopna dena Sia Khup pi inah i kiniamkhiat taka mate i mawhnate Pasian kiangah thum ding, tua khit tua i mawhnate siansuahna ngah ding mate. Tua a cih i lai i lesson in zong gen inah Pasian mai-ah kiniamkhiat taka, tu laitak ei thukhen, hun nununga thukhenna sunga om i hih mah banginah kiniamkhiat a Pasian mai-ah i mawhnate pulaka mawhmaina i nget ding cih tua i lesson tuni tua teng hinte Topan mimal kim thupha hong pia kim ta hen. Kai le na khawl pak uh. Dena i lesson vai a ka gen mate tawm khat ka gen nop ka lungsim a hong suak pen bang hiam cih leh, tan 9 tan 10 ciang bang a sim ngeite inah bang ci, bang om hiam cih leh physics a a sim uh ciang inah FPS system le CGS system om ahi ve maw? FPS a ci ciang inah feet a saunate feet, foot a kibang khat inah maw, tua khit ciang tua pen mile a om inah, tua khit ciang inah F hi inah, P pen pound hi inah, tua pound ounce te pawl le maw, tua khit teh a sawtna pen second, FPS ci inah, tua pen a diakdiak a English system hi a Mangkangte i photkhiat. Tua khit ciang inah CGS a ci ciang inah hih US lam pan hi inah, C a ci teh centimeter maw, centimeter. Tua khit ciang inah G a ci teh gram maw, gram pan inah kilogram i cih khawng paito inah, S pen, a hun pen bel, nai pen bel kilamdang lo. Inah gentehna inah ei khua lamah maw, ko khua le Dalkhai pen tai 10 kici ve maw. Tai 10 cih leh hih tengah naupangte inah tai a cih pen bang a hiam, amau pen KM a na na za ding e maw, hih khawngah i zatte KM a kizang inah. Tua khit ciang inah tawi khat i cih ei lamah pen tawi khat ahi ve maw. Tawi khat i cih pen a tuam hi inah, ahi hangah hih tengah KG kizang. I zat dan a tuam hi inah, gentehna inah hih, i bang khat i screen pi pen a lia pen tua zah hi inah ci ding inah, pawlkhat inah pi tua zah hi ci ding inah, pawlkhat inah centimeter tua zah hi cih dan a hong hi ding. A nambat pen hong kibang lo ding, ahi hangah a sauna pen kilamdang lo e maw. Dena Sia Khup pi gen dan mah a, ni khat pen nai 20 le nai 4 hi inah, kum khat ciang inah ni 360 a a kisut to. A kisut to hi inah, tua pen Judahte i kum pen ei tu laitaka i tel theih dinga Pope i bawl calendar maw, a khial hi tuan lo ka cihna. Tua inah tu laitaka i zat ahih manah tua tawh i tel nadinga amau tua tawh na na lemtuah inah, tua tawh hong kisut ahi ve maw. Hong kisut ciang inah, tua ciang inah hiah 1844 maw, tua a biakbuk siansuahna om ding hi a cih pen Judahte i kha ah a kha sagihna ni 10 ni ci. Maw, a kha sagihna ni 20 hi in ah, tua pen Atonement Day ci-in ah biakinn siansuah ni hi a, tua a siansuah ni pen Pope Gregory calendar tu laitak a i zat tawh a et uh ciangin ah 1844 October 22 ahi na, tua tawh hong kituak. Tua hi in ah Judahte i calendar pen a paina a geelna hi a, ahi hangin ah tu laitakin ah mi kim i tel theih nadingin ah tua calendar tawh hong kituat in ah AD BC den a i tuat dan a maw. Ahi hang a Lai Siangtho original pen tua hih masa lo ding. Ahi hang nang le kei i tel theih nading a tua tu lai calendar tawh i hih ciang a maw, tua dan a hong hi to bialbual hi ci maw. A tawpha khat hong behlap nuam ing ei le lungdam. Lesson makaihsak siapa tungah lungdam mahmah hang, tu-in ah naupangte tung panin ah kamngah genna le lasakna ngai hi ni. Lai Siangtho kam ngah le Pasian phatna nei naupangte Topa'n thupha pia sak ta hen. Hun seina nei nuam kong ing. Maikal ciang cidam a i zat theih leh chairman sepsak dingin ah Tang Sang Bawi, Mission News sepsak dingin ah, a gensak dingin ah Tang Mang Pi, media mah. Pasian phatna neisak dingin ah Pa Ma Tuangte nupa, lesson makaihsak dingin ah Pastor Daniel Mung, tua tengteng tu-in ah mabante a ban in zong dingin ah hun awng le siate hun a pe ni. Mele, hun hoih pha uh, hun kilawm hong pia i biak Pasian min thang vangliatna nei tawntung ta hen. Amen. A tate cidam takin ah Topa'n hong kaikhawm a, guai lungdamna, lungdam thu Pasian tungah i kohkoh ding ka gen nop penpen in ah bang hiam cih leh, tu laitakin ah Malaysia ah ei Adventist ahi zongin ah Zomite tampi tak kitun beh in ah, card nei lo pen a lamval bang a kiom ta ding kawmkal ah mat le ahi zongin ah operasi thusia lasia za nei lo in ah hih bangin ah nuam takin ah biakpiaknate nei thei i hih manin ah hih mahmah pen Topa thupha hi maw, Topa'n hong gelsak hi cih tu-in ah takin ah gen nuam ing. Topa minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Kai le tuni-in ah lungdam hang ei mate, i biakinn pen nuam semsem, a lungdam en leu, en leu teh, a kilawmna, a kilawmna, kilawm mahmah ei maw, hi sitset in ah, Sia Thang Khep in ah a lungkim taka a bawl hi leh kilawm sa hi maw, lungdam sia mah nun a kuanpui maw, mate, Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Biakna le a kintawlna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak hen la, tua khit ciangin ah zan-a pawlpi group ah bang hiam cih leh Mangpi in ah puan tung silh hong silh un ci ei a, mate. I AC te pen hoih takin ah na sem ta hi ci-in ah, kei ka puan tung silh a sah pen mah silh pai in ah, puak lian kai ve maw, nuam lo ding laitak ah AC a thak om ahi ve maw. AC a thak om in ah, a nung lam ah zong kituah in ah, ci dan in ah, ni thum sung bang hong buaipih ahi Tang Mangpi ahi zongin ah, tua khit ciangin ah Sia Khuppi le Pa Kim Neu, mate, tua teng mah hi mate. Tua khut siam tua teng in ah hong sep manin ah, tuni-in ah i biakinn pen nuam mahmah a, tua khit ciangin ah hih a dangte zong service mangin nei, i biakinn ngak nuam mahmah ta hi cih tuni-in ah, a thakin ah amaute i khutsiamna le i biakpiakna tungtawnin ah, hih bangin ah hong theh manin ah, a gim a tawlnate uh lungdam kohna ci-in ah sum ah pia zel leng pen peuh a thaman peuh hong bangin ah, mate, tuni-in ah Topa in ah amaute i gim a tawlnate, a kipiakkhiatnate uh Topa in ah a thuh dingin ah ama khut sungah koih ni in ah, lawmte dan le thukikna ah Topa in ah hong dawm kei ta hen ci ni aw. Topa in thupha piaksak ta hen. Nai le a nihna ah zan-a mission zum panin ah, Sia Pastor Tani hong sakna tungtawnin ah tua mission zumpi panin ah makaihna tawh tukum August 18 panin ah 26 sung kal khat sung maw, Sabbath, Friday panin ah Sabbath ni dong pen City Evangelism ci-in ah, US panin ah Pastor thum hong pai ding in ah, Philippines panin ah SSD panin ah khat hong pai ve ding in ah, tua speaker teng in ah mun tuamtuam ah thu hong gen ding a, tua tak panin ah ei Kawlgam mi a kipawlkhawmte hangin ah pastor khat hong pia ding hi a maw, Pasian thugen khat hong pia ding in ah, tua pen tua pawlpi teng kikum ding in ah, ei biakinn tek ah bangci dan in ah a lehciah i hi ding hiam, ahih kei leh mun khat ah pai khawm hiam cih pen kimu khawm in ah tua takah biakpiakna nei khawm ding hi hang. Ei Adventist mite pen a pang guakah, a guakah om theih hi lo in ah kizopna bulpi General Conference tawh a kizom hi dan a maw, a kizom centralization hi man in ah i ki-akpi ciat ding tua pen thupi sa ing. Tua khit ciangin ah tua 26 ni Sabbath ni pen tulai tua kipan in ah maw, a kisam Bible study te zong in ah a lunglutte ahi zong in ah tuni in ah hong kipia hong kila gentehna na pasal ahi zong in ah na zi ahi zong in ah tui a kiphum nai lote zong siate in ah maw, siate gel upate tawh Bible study hong kipia thei lua in ah leitung bupi theihpih maw, makaite tungtawn in ah August 26 ni tua Sabbath in ah mass baptism ci in ah mipi a tangpi a mun tuamtuam pan tua KL a tengteng tua takah tui kiphumna nei ding. Aw, a om theih teng pai ding in ah tua man ah tua takah kiphum nuam ing na cih uh leh tua Bible study ahi zong a kisam na min uh hong pia un la, en tua a ding in ah kha li sung om lai, tua a ding in ah ready in ah maw, tua takah tuiphumna pawipi khat, gualzawhna khat, pawipi khat bawl ding hi hang ci hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah a thumna ah mai Sabbath ni May 13 ni pen tua i cihsa mah bangin ah nute ni hong suak ding aw, Mother's Day kizang ding a, khangnote hong makaih ding a, tun letsong ding khawng zong a kilawm amau a na en en e maw. Tua manin ah nute a kim thei penpen in ah maw, kikhop sawm ni. Tua khit ciangin ah nute in ah amau group a i cih mah bangin ah papite mai-ah hong tai khangna pen bang hiam cih leh amau uniform bang na na gel gel in ah maw, uniform. Tua ni a silh tek ding maw, pawlkhat in ah, kei a hoih kei cih khawng tawh hi lo. Uniform i cih pen maw, a hau pen le a zawng pen kiliangko kikimna hi maw. Ai na, tua hi teh a, i kibat kimna ah i silh, khatvei nihvei i silh a, sum i hau ta zongin ah khatvei nihvei tua i kisilhna zong pen i kithutuahna hi ei maw. Tua ahih manin ah tua etlawm mahmah dingin ah, pawlpi mite in hong kilam en ahih manin ah a tam thei penpen kikhawm ni in ah nute, i hih theih a hoih penpen in ah pahtawi sawm ni cih maw, tua nen hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah, Chantaji biakinn lam ding huhna pen receipt nih hong kipia in ah, khangnote hong ap nung in ah, tun kha thak e maw, kha thak in ah, tuni mahmah in ah, guai a sum i pia pah kei zong in ah, hi takah amah a receipt a langkhat pen en kem ding in ah, hih sungah tu kha sung ahi zong in ah, kha khat ahi zong in ah, lem kei ngei ci-in ah, kha nih ahi zong upna kamciam a na piak nop leh zong maw, khangnote in tuni a kipan in ah hih hong bang khat ding in ah maw, tua biakinn lam nading in ah kisum het lo ding hi maw, i piak zahzah Topa in ah thupha hong pia ding a, hih biakinn lamna pen nung pek a a kisongphiatsa hi in ah, ahi hangin ah kha thak i sum neihte mate, tuate pen kipia zozo ding ahih manin ah ci-in ah, tuni in ah hih khangnote in ah hong hawm ding hi, na kiging tek un. Maikal a sum pen maikalte zong hi thei, kalkikte zong hi thei, tu kha sung zong hi thei maw. Tua ahih manin ah na ngap zahzah uh, na api na zahzah uh maw, Pasian nasepna na pau-an nop zahzah uh pia ding hi hang. Na piak lo in ah biakinn pen ding zo kha mah inteh. Ahi hang na piakna tungtawn in ah, tua biakinn ah nang khutma om hi cih maw, i lungsim ah tua picing taka i zat siam ding in ah tua hong gen nuam ing. Khai le, tu in ah, tuni pen a lut tawh a pusuak tawh om ding dan hi ve ong ngawm mate, i pawlpi pen. In ah, a masa penpen in ah a lut thupisak phot ni aw. In ah, ka cihnopna a thak maw. Tua lo hiah, member thak ding zong lut e maw, pacinte e, pacin hiah talek pan in ah pacinte maw, nudimte dente meisetna om ding e maw. Lawmte in ah, tua taka meisetna a kicing zaw in ah hong gen in ci, amau zong innkuan ah hong tung thei ahih manin ah lungdam hang, i member thak ding hi maw. In ah tua ka gen nop pen bang hiam cih leh nau apna maw, leitung a kha thak, i pawlpi mi member a ding in ah kha thak a kibehlapna ahih manin ah lungdam hang. Tua in ah Pa Thang Gin Lo Sang le Nu Cing Suan Nuamte i tapa ahi Tang Nang Muan Min Thang maw, Nang Muan Min Thang apna nei ding hi, hi hang. Hehpihna tawh a mai-ah hong pai vua le. Tang Nang Muan Min Thang. Pa Thang Gin Lo Sang le Nu Cing Suan Muante maw. Ina, na tau a nihna hi a le. A khatna hi mate. Oh, a nudotnate ina hong behlap se ve maw. Amau kingai mahmah hi. Ai ina om khawm aihte maw. Sang mai ni. Ci zenzen. Kai le Topa thupha aw. Kai le tuni ina, Pa Sang le a Nu Nuamte sung pan ina tapa masa pen ahi Tang Nang Muan Min Thang a mel mu thei i hih manin lungdam hang. Lai Siangtho sungah Isaiah 54 a neu 13 sungah bang ci hiam cih leh, Topa kiangah i tate i ap ciangin ah, na tate uh Topa in ah hong hilh, hong thuhilhsak ding a, amaute sungah, amaute i nuntakna daihna lianpi tung ding hi ci. Topa aw, nangma deihna bangin ah ka tapa, ka tanu kong ap hi ci a, ama khut sungah i apna tungtawn in ah Pasian in ah hong pattahsak ding hi ci. Tua khit ciangin ah Paunak a lian 22 a neu 6 ah bang ci hiam cih leh, naupang pen a neu lai-in lam man hilh lecin a teek dongin ah lam pial lo ding hi. Ute naute, nu le pate in ah lam man i sak pen zong Pasian muhna ah man lo thei hi ei maw. Tua manin ah a neu lai pan ah lam man i hilh nading pen Topa Khrist tungtawn in ah eite in ah lam man hilh leng a teek dongin ah lam pial lo ding hi ci. Tuni in ah a thak in ah phawksak nuam ing. Tang Nang Muan Min Thang Topa mai-ah apna nei ni aw. Maih bang a nih a na na zang kha zawzen kai ve maw? Ahi bang on lo a na na petpet lai. Kai le hi lam nga bang le. Kai le tuni in ah ei teng pawlpi mite mai-ah apna nei ni aw. Thu ngen ni le. A siangtho a vanglian ka biak ka Topa, lungdam ung ei. Adam le Eva thupha na pia a, suan le khak hong nei unla leitung hong dim un ci a Topa na thuphate tuni in ah Topa Pasian tua tungtawn in ah Pa Sang le Nu Nuamte tungtawn pan in ah Topa kha thak ahi Tang Nang Muan Min Thang tuni in ah mai thak, mel thak, kha thak Topa nong piak manin ah nangma tungah lungdam thu kong ko uh hi. Ka taksate uh Topa a lipkhaphuai zah dongin ah kote tel zawh lo in ah nangma in nong bawl hi a, aw ka Pasian, nangmah na phattak hi. Hih tano i cidam nang le hih tano i a ngaihsutnate, ei zong in ah a gamtatna, a hihna khempeuh ah nangma deihna banga a kalsuan theih nangin ah kote in ah ka hih theih uh om lo a, tuni in ah Topa, na khempeuh a thei, na khempeuh a nei hong bawlpa nangma khut sungah kong ap kik uh hi. Na tate uh Topa in thu a hilhsak leh a nuntakna vuah daihna, nopna lianpi tung ding hi cih na kammalte in ah tuni in ah hih tano Topa nangma i hilh le nangma pantah nangin ah Topa nangma khut sungah kong ap hi. Topa Pasian aw, hih tano, aw Topa, Nang Muan Min Thang in ah nangma deihna bangin ah na huang sungah hong khang in ah Topa Pasian, tuni in ah a Pa Sang le a Nu Nuamte adingin ah Topa, nangma tungah lungdam thu kohna bulpi uh hi a, a mit nauta uh a itna uh kituahna hi in ah, mailam hun a innkuan uh a lametna uh a hingsak tano Topa nangman hong suaksak ta in. Nangma gam zaisak le nangma minthangsak le nu le pate a lungkimsak, beh le phung a tawisang tano Topa Pasian nangman hong suaksak a, a nuntakna ah Topa Pasian aw, nangmah tawh kilemna le Topa, leitung nate tungah gualzawhna, veilam taklam pial lo a nangmah mitsuanna tano ahih theih nangin ah Topa nangman thupha pia a nong kepsak nang, Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangma khutkuak muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei le, nau apna, hih lam ngak pak le. Okay le, lungdam hang ei Topa, thank you le. Kai le, lungdam hang ei. Tu in ah a nihna ah, tua pen a lut lam maw, tu in a pusuak ding lam hi in ah, tu in ah kikho thei lah ahi lo. I lungdam dinga la kidah zel, i dah dinga la a dik kim het lo mate. Hih Malaysia pen yayi eite i omna tawlno sung i omna hi a, pawlkhatte kum 10 om ei, pawlkhatte 11, 12 zong om, pawlkhatte kum 4, kum 5 tawh ahi zongin ah, cih bangin ah hong kibang lo in ah, tuni in ah Sia Khup Pite innkuan in ah Topa i lemsakna tawh tukha ni 20 ciang in ah USA gam ah hong lensan ding ahih manin ah amaute khakna thungetsakna khat nei ding hi hang maw. Hehpihna tawh a mai-ah hong pai le uh maw. Sia Khup Pite innkuan teng. Ngainu zong aw. Ngai mah ve mate. Dente Ngainu zong thugenna hun mate, tua zong amah zong hong ding. Khangnote hong tainopna a om a le zong khangnote na kiging un la maw. Kai le Topa thupha hi ei maw. Hih teng in ah US hong lensan ding hi in ah i pawlpi ah pen guk sagih bang in ah lensan phot ding, giat bang hi lai nia, khat, nih, thum, li. Kai le, lungdam huai. Guai, tuni in ah Pasian thupha a sang taktak na hihna uh khat hong gen ning aw. 2009, 2010, 11, 12, UN a nei tampi a om kawmkal ah Sia Khup Pite pen 2013 hi mate. 2013 hi in ah Topa i lemsakna tawh Pasian thupha lamdang takin a sang in ah amau zong haksatna zong om phial mah inteh, ahi hangin ah tuate Topan gualzawhpih in ah gam thumna leng thei dingin ah Topan ompih ahih manin ah lungdam hang. In ah tua khit ciangin ah ei i pawlpi adingin ah i second elder hi a, hun bang pen hoih takin ah pia zo hi leng. Sia William Maung sima la no. In ah hun bang a tuama pia zo pia ding hi leng a uthuai mahmah hi in ah. Ahi hangin ah amau len hun ding pen kithei hak e maw. I thei hak banah tuni pen a diakdiak a hiah PAC pastor i hun hong zat ding le khangnote pawlpi nih pen kicombine ding cih khong tuma kha nih khong pana i gelsa i te a bangbang hi leh hun pen a tuama hong kipia zo lo ahih manin ah hong telsiam dingin ah ngen hangin ah, dente a kisam ama i lungsim bangbang zong hong gen dingin ah tuni in ah amah kiangah zasak hi pah ni in ah, dente Sia Khup Pi, tua khit ciangin ah Sia Khup Pi maw, amah den a i cih mah bangin ah pawlpi panin ah elder hi a, tua khit ciangin ah Nu Mawi Nu pen deacon le Dorcas panin ah a active mahmah kum bangzah a hiam khat i zat hi in ah maw. Aman zong vaikhak nop a nei a leh tuate Ngainu cih dan in ah a ban in ah hong ni aw. Lai Siangtho simna khat hong nei masa ning. Lai Siangtho simna khat hong nei masa ning in ah. Hi takah Joshua a lian 24 a neu 15na ah bang ci hiam cih leh, tuni in ah note i na sep ding uh, kua na sep ding cih teel un. Luigal a na pu na pate i pasiante, ahi zongin ah Amorite i pasiante ading sem ding na hih uh leh zong teel un. Ahi hangin kei le ka innkuanpihte ahih leh Pasian na ka sem ding uh hi, ci maw. Tuni in ah a thakin ah amau innkuan adingin ah i vaikhak nuam hi. Mangte in ah bang ci hiam cih leh, once saved, always saved ci ve maw. Khatvei gupkhiatna i ngah ciangin ah a tawntung in ah kingah hi ci. Tua pen thang mahmah in ah, ahi hangin ah ei Adventist sungah pen bang hiam cih leh, once serve, always serve maw. A diakdiak in ah Lai Siangtho sang a kah tampi takte maw, tuate in ah i theih ding le nasepna, Pasian nasepna i ma pan ngei a leh, khatvei i sep ngei a leh sem suak ding, tua pen hong hanthawn nuam hi maw. Bang hang hiam cih leh Pasian nasepna pen a tuamtuam hi. Pastor tek bek pen Pasian nasepna hi lo a, elder khat i hihna tawh ahi zongin ah, tuni in ah Sia Khup Pi bang pen i kisap teng hi a, amah khutsiam ahih teh a maw, tua teng hong kipiakkhiatna zong pen Pasian nasepna thupi mahmah hi. Tua bek tham lo in ah Pasian thuthuk ahi zongin ah, amau a nupa uh a Bangalore pan a a sin hi in ah maw. Tua manin ah mite adingin ah tampi tak nasepna ahi zongin ah sep theih ding tampi tak om hi maw. I sangmannate pen i sep ding Topa kiangah maw, Topa khut sungah tampi tak om hi ci hong gen nuam ing. Pawlkhatte na ciamnuih citaka bang ciam cih leh, miangmiah, i pawlpi bel miangmiah sangman a tamte kibuai kei ve a cih dan i gen nopna. I mun tek paninah na seminah, nungzui khat i a leh nungzui siam ding, makai khat i a leh makaih siam ding, i mun tek paninah i hih a leh bangmah buaina om lo maw. Topa inah hong makaih to dinga, i kisapna, i omna munmunah tuninah mi i huh theihna, a thu tawh i zonginah, thatang tawh i zonginah, tua i sepna, i mapanna pen tuninah Pasian nasepna hi. Mite ading nasepna pen Pasian nasepna hi cih mah banginah tuninah amaute inah tua Topa i mawhpuakna piakna mun a tuamtuamte ah Pasian na i theihna banginah sem dinginah hong hanthawn nuam ing. Kei le ka innkuanpihte in Pasian na ka sem ding uh hi cih maw, tuninah tua tawh paih nuam hang ei. Tunah Sia Khup Pi inah a masa peninah hong gen henla, tua khit cianginah Siamah Mawinu, tua khit cianginah Ngainu cih banginah maw, a banbaninah hong gen hen aw. Hun hawmthawh kei ni aw, hun hawmthawh kei ni, i lungsim a tuama zong kipia zo lo ahih maninah hong telsiam unla, i lungsimah a om bangbang ahi zonginah hong gen un maw. Kei le Sia Khup Pi hun pia pah ni aw. A kiza hia, a kiza mai. Tuninah Pasian i thupha tawh ci ni maw, in a lem le maikal ciang mai nipi a kimu kha nawn lo ding hi tengah, hi ahih cianginah hi tengah om sunginah i bangci dia, i kamtat khialhna, kampau khialhna khawng mate, am le zong kimaisak ninah Topa min tawh i kimuhdah man hi lonah, paukhialhna am le zong i bang hia, i a hoih ding geelna deihna tawh bang hia, kipau kha, kisem kha zong hi dingin, tua pen note in zong khialhnate am le hong maisak unla, ko zong hong maisak ung cih pen hong gen masa nuam ing. Tua hinah tuninah Lai Siangtho kong tua hia tam hong gen lo ding inah, Lai Siangtho bang ciam cileh, kam tam paute tam khial, kam tawm paute tawm khial ci ahi ciang maw, tam hong gen lo dingin. A hang kam i tawm hang a i pau sunsun kikhial thei lai e maw. Tua hi lah hinah, tua hinah Lai Siangtho mun tawm khat hong sim nuam ing. I kong vaikhak nop a bel, hih teng i om sung a hoih ding deihna tawh geelna tampi zong om ding, i geel dinga kilawm i geel loh zong om ding, tuate ah kimaisak ninah, i mailam cianginah i bangci dia a hoih thei pen mate kalsuan nadinginah Lai Siangtho hong vaikhak nuam ing. Mate lian 6 a neu 33na mah ka thubulphuh hinah, thudang khempeuh sangin Pasian ukna le ama deihna zuih theih, ama deihna na zuih theih nading uh thupi ngaihsut masa zaw un. Tua hileh hih na kisap dangte khempeuh uh zong hong pia thuah veve ding hi ci. Pasian gam le a dikna zong masa ding, tuate a dangteng pia ding ci. A dangte i deih mana zong ding hi lo inah, a dangteng pia in hong pia ta kei leh Pasian gam le dikna zong ding cih ka deihna hinah. Mate a lian 10 a neu 39, hih leitung nuntakna a honte in ama nuntakna taktak tanlawh dinga, keima hangin a nuntakna a tanlawhte in a nuntakna taktak a ngah ding uh hi ci. Tua khit ciang Mate 16:26na, mi khatpeuh in hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna buppi suplawh le bang phattuamna om ahi hiam? A nuntakna bang tawh leikik thei nawn ding ahi hiam? Ci ka deihna inah, Pasian tungah na citak unla mate, mi khempeuh kisap ko zong tua bangmah hinah, Pasian tungah citak ding, Pasian gam mah zong teta ding, leitung nate i ngah a i ngah kei zong Pasian gamah i zon masak ding tua pen hong vaikhak nuam ing. In tua hileh a dang i kisapte hong pia ding, in hong pia kei zong zon ding hi cih pen hong vaikhak nuam ing. Tua zah ci ni, lungdam. Amen. A masa in mate, hih banga hih ciang tun theih nadinga Pasian in ah hamsatna tampi le natna satna tampi panin mate gualzawhnate hong piang kantanpi in ah hih bang dinmun tung thei dingin thupha hong piak manin ah lungdamna ko masa ing. Tua lungdam ko masa ing in ah, vaikhak nop cih, kong gen masak nop ah, hih banga mate pawlpi sungah naupangte makaihnate ah kicinna khat zong om lo hi mah taleh mate, makaite siate in nong pattah nop man uh le nong deihsakna uh tawh kisem in ah bangmah siamna om lo in, himah le siamahte in ah amaute i hong sawlsawlna hong cih bangbang uh a kizui a, amau i nung kizui hi in ah kicin lohna tampi om ding in ah tuate ah nong theihsiam uh a, ma nong panpih man un zong lungdam ing. Tuate pawlpi sung, nupi sungah zong lai-at sepnate ah mate kicin lahna tampi tak om, a hunhun in zong zaksak dinga kilawmte zong zaksak lo in, buai kawmkawm a mate kong ngihnate zong khelhna tampi om ding. Himah le tuate hong theisiam in ah, ma nong panpih uh a, nong telsiamnate uh zong lungdam mahmah ing. Khelhna tampi omte mawhmaina nong piak nading un zong tua hong thum nuam ing. Tuate vaikhak dingah bel, nupi hihte, nupite tung mah cinin mate, makai sepna ahi zongin mate, makaite in ah nang tuang hi in tua cin ci-a hong kisawlnate mate, makaite thapiakna le i huh kawmin mang diamdiam, na mang diamdiam unla, tuate nupi thunget khawng ahi zongin, antan thungetnate ahi zongin mate, tha la ciat in ah paikim, pai tangtang ding pen na hanciam un cih zong hong vaikhak nuam ing in, tuate mailam hun a hun gelna khat peuhpeuhte ah zong mate, makaite in amau i thanem loh nadinga khat le khat pen tha na kipia siam un cih tua teng hong vaikhak nuam ing. In tua teng hi inteh, lungdam. Ngai ding. Ken bel tam, ka mai-ah tegel in tam gen lua ning, ken ka gen ding teng bei ta in ah, ken bel tam gen kei ning in ah, vaikhak ding bel om kei in ah, kum tampi tak omna sa mate Malaysia hih banga pawlpi mite tawh i kithuahna pen zong nuam mahmah, zong phawk mahmah ning cih tua hi in cin, tua cianga khangnote tawh zong mate, sanggam unau khat banga kikhawl thei in ah, i kicin lohnate kitheisiam in ah, u zaw nau zaw ci om lo a mate, hihna bangbang a kitheisiam a, kideidannate om het lo a, kikhawl thei i hih manin zong lungdam mahmah ing, mailam ah zong phawk mahmah ning cih gen nuam ing ei, tua teng hi inteh. Khat gen lai ni. Bang ahi a. Hih banga i kikholhnate pen nuam mahmah in ah, mailam ciang zong hih banga i kikholh theih nadinga mate, no zong kan neite hong leng mengmeng unla, ko kiang tung unla, a nei lote in na ngah mengmeng unla maw. In a neite ko kiang tung unla, nasep khawng ahi zong, sangkah nading ahi zong na zonsak khol ding, na vanvan khol ding hing. In hia teng ka telna uh pen, i bang hia, nipi ni opna haksa lo maw, haksa lo in nasep tam ci mai ni. Tua banah naupangte pen ei pawl sangah a free a kah thei cih tua tawh hi in ah, a dang tuamtuam tawh hi khol lo maw, u le nau omna cih zong hi tuan lo. Tua teng tawh ka tel uh hi in ah, no zong tua dan no tua leh hong tung unla, i ci ni in ah, hong thupha piakna dan mate hong pai mengmeng un cih ci ni. Amen. Ka le, Tuni dente sun siah pen amau innkuan i hong piak maw, sun an lim mahmah ne ding, tua zong na lungsim ua thungetna na phawk khol unla. Tua Indianapolis mah ne tua tak a tung ding hi na, 2018 a crusade a hong pai pen kua le Sia Lian Pau mate, ko omna hong pai vo, ko omna mah nuam pen ei a cih pen mate. Tuni na a tung masa pen ding ahi ve maw. Lungdam huai mahmah ina, amah pen ei Zomi laka Adventist legend pi ahi ve maw, Sia Lian Pau pen. Tua manina zong hampha hong sa mahmah ing. Ina i muan i suan mahmah hi na. A iang thu khatah bang om hiam cih leh, mihing pen i kigalzak le i ompih taktak teh a thanemna i zona mihing pen kihoih kim het lo hi maw, kicing kim lo ci mai ni. Tua bangin a zong a om a le zong pen thanemna ina nei het lo ina i pawlpi sungah i zona hih tengah i nop ngeingai hanga mundanga nuam den ding cih zong kigen thei lo maw. Tua bang ciang ei zong ina no zong Pasian tawh kizopna le Pasian nasepna pen Pasian mah maipha zong ina tuan i sep i hih theih bangbang ina i nasep nading le a diakdiak ina Sia Lian Pau zong phatuam ngai mahmah i cih mah bang ina amah zong a kisapna deihtak ina na huh ina na panpih leute maw. Siate panpih pen i tu i tate a dingin a pawlpi ah ahi zong ina thupha tampi tak om hi. Bang hang hiam cih leh siate i cih pen Pasian ina a seh ahih man ina maw, tua a support siam ding ina Topan thupha hong piaksak ta hen. Kai le lungdam ei le, ken thungetna hong nei ning aw le, i vekpi ina i lungsim citak tak ina thungen tek ni ina ken a gingkhia ina hong nei ning ei le. A siangtho a vanglian ka biak ka Topa, Topa lungdam ung ei. Ka mihing hihna ka nunna vuah Topa Pasian, Malaysia ka om ding uh ahi zong ina, a koi a koi ahi zong ina nangman a hunte a nite hong ciangtansak ina, a diakdiak ina Sia Khuppite Topa Pasian aw, kum 10 Malaysia om khit ciang ina Topa, maikal ciang ina nangmah i lemsakna tawh gam thumna USA leitang sik ina a innkuan unah nuntakna innkuan vaite kipan thei ding ina Topa nangman lampi na honsak man ina Topa na min kong phat hi. Topa Pasian nangman thupha hong piaksak in, nangmah i kepna le hun beisa a Topa haksatna a tuah hun laitak unah zong Topa nangman taisan lo ina nangmah hong bel na tanote tuni ina Topa nang gualzawhna nitangte na muhsak man ina Topa na min kong phat hi. Aw a tunna na vuah Topa hih theih bang ina pawlpi ading nangmah ading ina Topa Pasian aw, mapanga Topa Pasian aw, mite ettehtak innkuan Topa nangmah Kha Siangtho ina hong hihsak nang ina nangman huh ina na panpih na lapsang toh nang nangmah khutsuak kong ap hi. Topa Pasian nangmah hoihna a thak ina nangman musak zel ta in. UN vai ahih man ina Topa Pasian aw, ka len mateng uh zong ka lungsim uh nuam lo ding hi. Himahleh Topa Pasian aw, nangman ompih ina naupangte cisa ahi zong ina bukkhuhte omsak lo ina cidam ina Topa Pasian a zat ding uh mawtaw ahi zong vanleng ahi zong nangman thupha hong piaksak a, nawngkai ahi sikhang ahi zong ina cisa natna a tuamtuamte om het lo ina Topa a lenkhiat a hih gam nusia ina Topa gam thumna lungdam taka a pai thei ding ina Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Nangman hong kepsak in a vai khempeuh vuah Topa Pasian nangman ompih a, gam thumna ka len uh ciang ina ko pilna ko siamna tawh a tung zo hi lo Topa, nangmah in hong gelsakna ahih mah bang ina nangmah hong it hong phawk den a Topa Pasian a sep a bawlna a vai khempeuh vuah Topa nangman na ompih a na makaih nang. Aw Topa Pasian aw, ko an hong nusiat ka pawlpite Topa mimal kim zong Topa nangman thupha hong piaksak a, aw Topa ka vaite uh zong masot to ina Sia Khuppi gen mah bang ina amau omna munah zong tampi lut ina lungnuam tak ina Topa nangmah biakpiakna le hun nuamte Topa ka zat theih nang ina Topa hun limcite nangman hong piaksak lai ta in. Lungdam ung ei Topa Pasian aw, a vai khempeuh vuah Topa nangman ompih in, makaih in, na minthanna le aw na ompihna na makaihnate Topa Pasian aw, a thak a thak ina Topa mu a, nangman na kalsuanpih to zel nang le nangmah mitsuan a Topa mite kim le pamte en lo ina Topa kei le ka innkuan in Topa na ka sem ding uh hi ci a Topa Pasian aw, khensatna tak tawh Topa a omna a dinmun tek vuah Topa Pasian aw, phatuam ngai taka nangma na sem a nong pai mateng Topa citak taka a mapang thei innkuan nangman nong suahsak nang Jesu min tawh nangma khutkuah muanhuai sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian. Amen. Kei le lungdam hang i le. Ya. Cameraman ngak pak ni aw. A vekpi na suak ding maw. Ya, Tuangpi Ciang. Kei le Topan thupha piaksak ta hen. ဒီမှာထိုင်နော် ကိစ္စမရှိဘူး။